Fraccion Coffie a entrega, presenta e mocion aki. E mocion aki ta literalmente ami a hinca den cu e pensamento pa nos a pidi eigenlijk Hulanda, pasobra nos no tin nada di haber, ni nada di bisa, ni dicidi riba e maneho di opiumwet aki na Bonaire. Esaki ta completamente den man di Hulanda. En eigenlijk hasta e regering, e gobierno di Hulanda hunto cu Staten-Generaal. Dus e regering so tampoco no por bisa nada. Het is echt e wetgevende macht mester por handle it. Mi intencion pa e mocion aki tabata pa nos busca moda pa crea espacio pa na Bonaire cu mes nos lo por a tuma cierto decision pa un maneho di tolerancia, kico si y kico no, y den ki cu ki tipo di exigencia nan nos ta bay pone pa por wak hasta donde nos por saca probecho di e posibel asunto di cannabis. Anto, den mi mente, hopi fiho, mi tabata tin, of te ainda mi tin trouwens, pa nos cultiva e mata aki, pa nos por us'e pa metanan medicinal. Esaki ta un economia, un taki di economia cu ta trece hopi cen den caha pa un lugar caminda cu nan ta haci'e, pues den caso cu Bonaire lo por cosecha hopi cen for di cen di belasting, dispensa, cen di belasting, cupo di trabou, cen tambe di e tipo di negoshi nan asina aki, di compania nan asina aki, na, door cu nan winst, ta asina tanto, hopi biaha nan ta inverti back den e maatschappij, den e sociedad, den e comunidad di e pais, e lugar caminda cu nan ta gevestigd. Dus ami tambe, ami a mira e parti positivo cu nos por saca probecho di dje aki na Bonaire. Anto, considerando cu rond di nos tur e islanan, mayoria anto di islanan Sur America, Latinoamerica, hasta Norte America, ta haciendo un maximo esfuerso pa con por haci mas miho uso di por legalisa e cultivacion di cannabis aki, anto kico tur nan por hasi cune, pa nan por bira miho, saca mas beneficio pa e isla, e pais di nan, ami a pensa, ok, nos por lift mee den e trend cu tin nan, paso mi sa cu Corsou, por ehempel, y Aruba tambe, ta participa na tur tipo di conferencia cu tin e topico aki como dispensa, como tema, den Latinoamerica, buscando pa habri, schuif horizonte nan, pa por crea oportunidad nan nobo di economia pa e isla. Dus tanto Aruba como Corsou. Dus pakico nos tin cu keda atras?